Ayan yung founder. Apong Pilen, Laksamana. Ayan. Ayan. Bayo itong pod. Ano po, may ganda yan. Hindi kaming panganay, Konginer. Oh, pero matikas siya mo. Diyan may edad na eh. Oh. Ayan, Dani po. Ayan ni Darling na ngayon. Oh. Ayan. Hanggang wakas na yun. Hanggang wakas na yun. Hanggang finishing na yun. Pang finishing na yun eh. Ala na yung kapalit. Chinglet eh. Oo, yan, may ganda lang. Aram din, pisang ko, mistiso. Kontila. Konlot, yan, asawa ng chinglet. Ini Pogi, karelak sama na, nino ini. Di Chris. O, itang gugulot ya. Nino ini. O, gugulot siya. Gugulot siya. Ay, doy, pang kayo pang celebrity. Pang celebrity. Pang vlogger. Pang business ya ba? Mapay ni, yan TikTok. O, mapagdaldalan tayo mo. Oh, yan, oh, yan. O, sige, question and answer. Ma'am, start. Question. Sabi ko ba pang water ice cream? Wow, ali, kay pakanoy pa palabok kaya po mo. Sige, suyol mo na pa. Yan, sige. Ayan po, malagad mo yun, makakapag-family bonding. Yan, yan yung pang-panganin ni Konginer.